Bonswar e byenveni pour nou bilten spor. Nou konmans avek bann size nasyonal. Ozordi, nou konmans avek en parkour dan leker Sesel, kot labote natirel nou zil ek sa lespri atletik ti zwenn ansanm dan en fason spektakiler pour en dezyenm edisyon Seychelles Nature Trail. Fer lo Mahé ozordi, sa levennman inik in anmenn ansanm bann ki annan en pasyon pour bann santye, bann ki anmoure avek lanatir, ensi byen bann ki tou senpleman zot kontan bann lavantir, sorti en pe partou atraver lemonn pour teste zot lendirans atraver enn bann pli zoli peyzaz dan Losean Endyen. Dan en finisyon eksitan, se partisipan, ou plito Pakistane, Umar Zaman ek Reyonnen Isabelle Lamy ki bann gran venker dan kategori zonm ek fanm. Ti isi dan larantre kot lotel Constance Ephelia Port Launay ki sa 148 partisipan ti'n groupe pour konmans sa parkour 22 kilomet dan Park Nasyonal Morne Seychellois. La 16 nasyonalite, diferan group laz ti partisip dan sa dezyenm edisyon Seychelles Nature Trail. Larout ki ti annan pour trase ti mont Cap Ternay, al Anse Major, dan Bernard, Mare aux Cochons, Kasdan, Morne Blanc, Sans Souci, desann Thomasine e vin termin lo laplenn Grand Anse Mahé. La boner, Seselwa Jonathan Cat, ki 2 an pase pandan premye edisyon ti fini trwazyenm, ti'n pran pti lavans lo lezot. Isi nou bat avek li dan Montagne Sed pour al Cap Ternay, e pa lwen deryer ti lot Seselwa Samuel Vidot. Sa ti'n donn lespwar ki petet nou bann atlet ti pou gard zot mark dan sa enn edisyon. Cat ti mentenir son lavans parski egzakteman 7h10, i ti premye pour pran santye pour al Anse Major. La ti'n pran li selman 10 minit pour kouver sa enn bout parkour, e segonn deryer ti Vidot ek Gino Bell avek en group trwa Pakistane, Nasir Vikar Ahmad, Umar Zaman ek Muzamal Awan, ki ti reste byen dan zot lepa. Apartir la, parkour ti vin pli challenging, avek teren ki ti parfwa glise, avek bann montanny apik, ensi byen ki bokou kapros, ki fer bann partisipan ti bezwen pran bokou prekosyon, zis parey isi. Ziska ler, se ti bann zonm ki ti dominan, e ti 7h30 ki premye madanm ti pran sa bout pour al Anse Major, sa ti sanpyon 2023, Isabelle Lamy. Pour sorti Port Launay pour ariv sa bout, bann partisipan ti'n kouver en distans 4 kilomet. Anmezir ki lakours ti progrese, lafatig ti konmans antre e lanatir pa ti pran okenn pitye. Sa ki ti met lanmen dan leren pour ganny sa kouraz pour kontinyen, sa ki ti mars kat pat, en lanmen isi, en lanmen laba, tou sa bann siny determinasyon ek travay lekip ki ti pou alafen anmenn sa satisfaksyon, en gran yes, wi mon'n fer li. Letan i ti ganny fer pour premye fwa an 2023, sa konpetisyon ti annan pour bi konekte dimoun avek lanatir, spor ek kiltir, me aprezan in vin en randevou regilye lo kalandriye bann levennman isi Sesel. Plis ki en konpetisyon, Seychelles Nature Trail i en lenvitasyon pour eksperyans Sesel dan en diferan fason, atraver son bann lafore, montanny, lakot ek kominote. Pandan ki serten ti pe grenpe dan bwa Anse Major, sa letan bann ki ti antet parkour ti'n fini fer zot larive dan Bernard. 7h50, Nasir Vikar Ahmad ek Umar Zaman ti fer zot larive, vedir la Jonathan Cat ti'n tonm deryer. Ti 7h55 bomaten ki Cat ti tras larout dan Bernard pour al Mare aux Cochons. Lot Seselwa, Samuel Vidot, ti swiv 3 minit apre Jonathan. Dapre konpran, zot dir ki sa bout dan Bernard i pli difisil avek bokou montanny. Avek letan ki ti'n anmase e lapli ki ti pe konmans tonbe, sa ti fer latas bann partisipan pli difisil. An kitan dan Bernard, prosen destinasyon ti Kasdan, Morne Blanc, e apre Thomasine. Domaz, nou lekip pa ti kapab swiv zot lo sa bout traze, nou ti plito al esper zot Morne Blanc. 8h46, Ahmad Nassif i fer son larantre li tousel, vedir la i ti'n kit son konpatriyot Oumar Zaman deryer. En ver delo pour idrat lekor, Nassif pa ti gaspiy letan, i tras larout Thomasine pour Grand Anse. Pa bokou letan apre, lot Pakistane, Oumar, ti penetre, la ti annan apepre en lekar 1 minit ant le de zonm. Eski Seselwa Jonathan Cat ti pou ankor dan trwazyenm pozisyon? Larepons ti wi. 8h50, Jonathan i pase, destinasyon final ti kot laplenn Grand Anse Mahé. Antretan ki bann lezot ti navig sa santye Thomasine, Nassif ti pe konplet son parkour. 9h11, i fer son larantre kot laplenn, la ti'n pran li 2 zerdtan 11 minit 30.2 segonn pour konplet sa parkour 22 kilomet dan kondisyon difisil, ki fer i efas vye letan 2 zerdtan 23 minit mete par Greth Estiko an 2023. It was too good. I really enjoyed the race. I really enjoyed the race. It was too good. And what about the terrain? Was it difficult, slippery, or? It is difficult. The downhill is so difficult, but I manage it. And you'll be back next year to defend your title? Yeah, of course. I come, inshallah, I come back to defend it, and I will finish it under 2 hours. So you've set a target for next year? Yeah, of course. Because I'm new for the trails. Next year I will finish faster than this year. Avek 3 minit retar dan dezyenm pozisyon ti Oumar Zaman. Oumar i termin sa parkour dan 2 zerdtan 14 minit 11.17 segonn, e li osi son letan i pli vit ki bann venker premye edisyon. It was really difficult at some point. We have got trails and roads mixed, up and downs, and scenery was really beautiful. And the sea view, at some point, I got lost into the jungle. E premye Seselwa pour termin sa parkour ti pa lot ki Jonathan Cat. Parey dernyen fwa, Jonathan i fini dan trwazyenm pozisyon. Son letan i 2 zerdtan 16 minit 15 segonn, ki fer Jonathan i ti pros 14 minit lo son vye letan. Mon krwar mon'n konmans parkour tro vit, me apre ki mon'n ariv dan trail, mon'n santi ki mon lipye disan pa pe sirkil byen. Prezan mon bezwen tant pour ralanti debout, pour les mon disan kapab sirkil byen dan mon plak lipye. Mon letan i pli bon ki 2 an pase. Pa sa, dezapwente. Konmsi mon ti ekspekte mon ti pou fer pli byen, me final koman, wi. Lo kote bann fanm, in napa sanzman dan premye pozisyon. Pour en dezyenm fwa konsekitiv, se Reyonnen Isabelle Lamy ki fini premye. Isabelle i fini avek letan 3 zerdtan 5 minit 03 segonn, byen lwen avek son letan 2023 ki ti 2 zerdtan 40 minit. Plus compliqué que la dernière fois, trop de boue et sous la pluie. J'ai eu la pluie tout le long, que la descente en béton. On n'a pas pied, on glisse. Il faut faire très attention, il faut être très appuyé sur les jambes déjà fatiguées, donc oui, c'est la descente. Dan dezyenm plas ti Angle Aisha Ratnan, ti pran Aisha 3 zerdtan 27 minit 14 segonn, ki fer son letan i pli vit ki pour sa ki Manon Desiran ti fini avek an 2023. E trwazyenm plas pour bann madanm ti al pour Sidafriken Chandre Jacobs. Chandre ti pran 3 zerdtan 32 minit 28 segonn pour termin sa parkour. E premye fanm Seselwa pour termin sa parkour ti Vanessa Sinon. Vanessa ti termin 48enm an zeneral e ti pran li 3 zerdtan 49 minit 18 segonn. Sa letan dan bwa in en pti pe, i retard ou letan, ou konpran. Me selman apard sa, mon'n fer sa parkour, mon krwar katriyenm fwa sa lannen, an preparasyon pour sa, pour ozordi. Mon pa'n war li en pti challenge, zis pour met en pe speed akoz ou dan konpetisyon. So, yeah. Bann feedback in pozitiv pour sa dezyenm edisyon, e bann organizater pe mazin enkli sa Seychelles Nature Trail lo kalandriye enternasyonal World Athletics. I annan bann konversasyon nou'n konmans koze avek Federasyon Atletik. La i enternasyonal, me avek Federasyon Atletik, nou pou kapab, bann konversasyon ki nou pe koze avek zot, pour nou met lo kalandriye Federasyon Atletik Enternasyonal. Vedir, i pou donn ankor bokou plis bann dimoun lo nivo atletik, lo nivo bann federasyon enternasyonal, pour zot pran par ladan, si tou sa la i ganny materyalize dan lavenir, akoz i pou kapab vin en levennman ki ganny sanksyonnen par IAAF. E parey ou'n kapab vwar, se Wika Ahmad Nasir ki'n fini premye lo kote bann zonm, Omar Zaman in plito termin dan dezyenm pozisyon. Touzour Seychelles Nature Trail, Direkter Marketing Departman Tourizm, Bernadette Villemain, in dir ki lakours in byen deroule. Enn bann pwen for i lakantite partisipan ki zot in anrezistre, deplis zot lo bon semen vizavi zot target pour vann Sesel avek lemonn, sirtou avek bann atou ki Sesel i annan an se ki konsern nou diversite e verdir an abondans. Sa lannen, nou premye atlet ki'n ariv lo finishing line in bat rikord nou previous, nou premye edisyon. Nou annan definitivman sa lannen osi bokou plis partisipan, bokou plis partisipan enternasyonal sirtou. E non selman bokou plis partisipan, me from diferan pei, sorti lo kontinan Lafrik, Lerop ek Lazi. Donk pour nou, an se ki konsern tourizm, tou bann levennman a karakter sportif e tou bann levennman a karakter enternasyonal, nou bi primer se servi sa levennman pour nou kontinyen rakont nou zistwar, pour nou kapab mye vann nou destinasyon Sesel. E sa fwa si spesifikman, nou ti pe target bann dimoun, byen antandi, ki pasyonnen par lanatir, bann dimoun ki pasyonnen par lavantir, bann dimoun ki pasyonnen par sport, sirtou taye lo trail, etsetera. Akoz pour nou, nou lobzektif primer sete pour konekte dimoun avek nou lanatir. Sa ki enpresyonan, lenpresyon ki mon'n gannyen sorti kot tou nou bann partisipan enternasyonal, zot dir ou zot vre, mon pa ti realize ki mannyer lanatir an abondans Sesel, ki mannyer i varye, ki mannyer i diversifye, ki mannyer zot annan en biodiversite ki ris. Se sa zistwar ki nou anvi anmenn devan e fer nou bann potansyel viziter konnen pour dir wi, ou kapab vin Sesel, Sesel i bless. Mon pa konnen si nou bann dimoun i konsyan ki mannyer nou bless par lanatir, pour nou ganny sa, bless par sa Kreater ki'n donn nou sa, ki nou annan en lanatir ase an abondans. Donk, se en pe sa nou lobzektif primer. E i vre ki nou, nou pe kont bokou lo nou bann partisipan pour donn nou osi en koudmen pour releye sa lenformasyon. E byensir nou pou monitor, akoz pour nou tou sa ki nou fer, nou bezwen track osi pour get nou bann performans e osi get en pe retonbe. Donk nou pou servi bokou social media, bokou digital platforms pour nou regarde pandan sa peryod ki kantite langazman in annan ant bann potansyel viziter enternasyonal avek nou, ki kantite enteraksyon in annan. Akoz parey mon pe dir, nou pe servi tou sa bann dimoun osi pour vin bann potansyel anbasader pour zot ale kontinyen rakont nou zistwar deor laba. Nou vwar foutbol aprezan. Foresters i sanpyon Lakoup Prezidan pour sezon 2025-2026, match ki ofisyelman demar sezon foutbol Sesel. Zot fer viktwar 3 lo 2 lo Côte d'Or. Se Brandon Labrosse ki ti asir laviktwar sa lekip baze Mont Fleuri. Son gol ti vin dan 16yenm minit prolongasyon apre ki le de lekip ti egal 1 lo 1 apre letan reglemanter. Se Vis Prezidan Larepiblik, Ahmed Afif, ki'n remet lakoup avek kaptenn lekip, Jean Tigana, ki ti osi skor premye gol. Viktwar Foresters ozordi i vedir ki zot retenir zot tit ranporte sezon pase. Fransman, mon dir mon satisfe rezilta, mon satisfe avek performans. Ou konnen nou sorti dan off-season, en long off-season sa voyaz, e i pa'n fasil ditou pour nou kapab remonte, sirtou nou kondisyon fizik. Ozordi mon war bann zwer en pti pe pli byen kondisyonnen ki Côte d'Or, e nou demann zot pour kontinyen pouse, pour kontinyen al devan, pour kontinyen atake. E nou ti konnen sa gol pou vini pour nou kapab win sa game, e finalman nou kapab win sa game lo skor satisfezan, e nou vreman kontan. E lo kote beach soccer, Real Maldives i sanpyon Lakoup Federasyon. Dan final ozordi, i bat MLUH Survivors 4 lo 3. Alor, nou dir felisitasyon Real Maldives e Foresters. E zisteman, apre ki sezon 2025-2026 in demare ozordi, bann match lig pou konmanse tre byento. Bann lekip pe prepare pour en lot sezon eksitan. La i annan lekip Mont Fleuri United ki'n ganny en donasyon. Se lakonpannyen Dijan Constructions ki'n sponsor sa lekip Championship, en lakonpannyen anba direksyon anba direksyon Madanm Asha. Parmi sa donasyon, i bann lekipman pour ed zot avek zot preparasyon, tel ki boul, konn ek lezot. Sa lekip in osi resevwar en triko ki zot pou servi ler zot pe al zwe zot bann match ofisyel. Bann zofisye osi i annan pour zot. Sa lekip ki konpri 17 zwer avek serten nouvo veni, i fer zot preparasyon trwa fwa par semenn, Lendi, Mardi e Zedi. Zot premye match in progranmen pour boner Septanm e lekip ki zot pou rankontre i sipoze Saint Louis Warriors. Dapre sours lantouraz sa lekip, Mont Fleuri United pou tre byento en lekip transformen. Byensir, parey nenport ki lekip, zot pe anvizaze evolye dan tou laspe, konman en klib, osi byen ki dan sa sport. We are in business for the construction and we want to support the sports, educational, and our sponsorship is part of supporting sports in Seychelles. In your club and any financial assistance and anytime you call us. If possible, we will always support. As chairman of the club and on behalf of the club, I wish to thank you sincerely and profoundly for this gesture. I think we'll make good use of it, and this is the seeds of our renewal in terms of where we're starting, and I'm sure things like this will go much, much further in terms of our growth and support. E demen lo Gordon Square, i annan konpetisyon fil servolan. Sa konpetisyon pou konmanse 9 er bomaten. E byensir, ou ganny envite pour kapab al partisipe akoz i gratwit. E wi, vwala, viktwar Diana Schneider i anmenn nou lafen nou bilten pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou, pas en bon Dimans.